arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle için topun içinde arkadaşlar slime yapacağız. Arkadaşlar hemen biz malzemelerimizi tanıtalım. Bu tutkalımız arkadaşlar biz bir tutkal yapacağız. Red İkiye Apple. ayıracağız. Tıraş köpüğümüz. Tıraş jelimiz bu. Şurada Borax su. Şurada arkadaşlar renkleri biz rujlarla vereceğiz. Sonra El bir de kremi. simlerimiz vardı. Bizim el kremimiz. Şurada da bir guaj boya var. Bir de simlerimiz vardı bizim. Mavi simimiz arkadaşlar. Bir de yapıştırıcı gibi Bu da arkadaşlar bunlar. Mor sim. Mor simimiz. Hemen tutkalımızı dökerek başlayalım. Malzemelerimizi şöyle kenara alalım. Evet. Bana da tutkal. Açabildin mi? Açtım. Tamam. 4. Arkadaşlar şöyle sizlere. Bu arada kaşığımız da var. Topun içinde yapacağız arkadaşlar. Bana da. Birazcık yapalım. Tamam. Döküyoruz arkadaşlar. Kim? Şöyle şu tarafa alalım. Tamam, kendine koy gerisini. Tamam, ben karıştırıyorum arkadaşlar. Arkadaşım dökene kadar. Şöyle karıştırıyorum. Karıştırdım arkadaşlar. Şimdi ben içime biraz şey ekleyeceğim. Bunun içine tıraş köpüğü ekleyeceğim. Sen yaptın mı? Ben ikisinden de ekleyeceğim arkadaşlar. Ben tıraş köpüğü ekliyorum. Şöyle bizim arkadaşlar tıraş köpüklermiş meşhur. Bak ya, azalmış yine. Ben koyayım istersen birazcık ondan. Arkadaşlar bu kadar döktüm. Karıştırıyorum. Şöyle arkadaşların gördüğü Arkadaşlar ben şekilde. bunu karıştıracağım bir. Arkadaşların gördüğü şekilde karıştır. Çünkü göremiyorlar Sideciğim. Ben karıştırayım. Şöyle önüne koymasın. Şimdi ben sim ekleyeceğim. Ya da arkadaşlar ben ilk başta beyaz yapacağım ya. Sonra arkadaşlar içine boyayı ekleyeceğim. Ben şimdi tıraş, boraks suyumu ekliyorum. Şöyle arkadaşlar boraks suyum var. Biraz dökeceğim. Of, fazla oldu. Azar Arkadaşlar ben dökmeniz şimdi simimi ekliyorum. Ben bu simden eklemek istiyorum. Benimki tutuyor arkadaşlar. Aslında azar eklemeniz gerekir. Şöyle göstermeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar bunlar sim. Bana da hayır. Buna gelmiyor ki. Yeter. Arkadaşlar ben şöyle gördüğünüz gibi yaptım. Şimdi Ama arkadaşlar birazcık daha karıştırıyorum. suya ihtiyacım var. Çok döküyorum diye korkuyorum ya. Of, topun içinde ne kadar zormuş. Evet arkadaşlar sakın denemeyin. İşte bir de arkadaşlar biz bunu keserken Arkadaşlar bu olmadı. nasıl olmadı? Yani sim belli değil. Ben de bırak koydun, olmadı sandım. Ben hemen topu atıyorum. Ay, gıcık aldım top senden. Yere attım şöyle. Arkadaşlar bakın, bembeyaz. Kar slime gibi. Aslında bembeyaz da çok güzel ha. Arkadaşlar bembeyaz çok güzel. Bütün simleri sen. Şimdi arkadaşlar ben boya ekleyeceğim içine. Ay çok güzel arkadaşlar, beyaz slime. Arkadaşlar ben mavi de ekledim. Şöyle göstereyim. Bütün simlerimi zaten bitirdin. Benim arkadaşlar oldu. Ben bitirdim Allah. Gelmiyor bundan, bitirmişsin. Ben bağırma rengi. eline kıskırmak için neler Bu arada bunu arkadaşlar ben almadım. Alan Arkadaşlar arkadaşıma ben- çok teşekkür ederim. Bundan da koyacağım jel. Arkadaşlar bu mavi jel. Bence koyma. Hep koyacağım, renk verecek. Sıka bir hal oldum ya. Şimdi karıştırıyorum. Ben maviden de sıkıyorum. Her yerini zaten tıraş köpüğü yapmıştı Sude. Maviyi bitirmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Arkadaşlar bakın mavi oldu renki. Ve buz mavisi olur ya arkadaşlar, o renk oldu. Ay çok güzel arkadaşlar. Patır patır. Nerede bu sim? Göremiyorum simi. Ay. Evet ben şimdi o Arkadaşlar şuna bakın. bu renk ekleyeceğim arkadaşlar. Şu sime bakın arkadaşlar. Çok güzel. Ben de ekleyeceğim. Gelmiyor. Ben her renginden ekleyeceğim. Pembe olsun. Bu Arkadaşlar arada gelmiyor. Bitirmiş Arkadaşlar- arkadaşım. nasıl bitirmiş ya? Gerçi arkadaşlar biz bu arada bu slime'lara çok oynuyoruz video sonunda. O yüzden biraz pısılayalım. Ben eklemeyeceğim arkadaşlar çünkü bitirmiş. Sağ olsun arkadaşım. Oo. Ben Burak suyu bitirdim. Arkadaşlar benim kıvamım çok güzel oldu. Ama ben pembe eklemeye çalışıyorum şu an. Gel artık. Gel. Ruj da arkadaşlar siz de verebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar görüyor musunuz şunu?
Ben şöyle Arkadaşlar şu pembeliğe bakar mısınız? Tamamdır benimki. kapımdan çıkartayım. Şöyle yere koyayım. Ya ben biraz diş macunu mu getirsem arkadaşlar, sanki biraz boraks kaçırdık. Evet. Yani ben aslında oldum slime. Ama ben bu şekil sevmiyorum. Birazcık daha akışkan olsun. Aynen ya. Bana da birazcık getirir misin arkadaşım? Kamerayı durdurup yapalım istersen. Hem bunu da Olur. ekleriz. Arkadaşlar biz kamerayı durduruyoruz. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şöyle durdurayım. Arkadaşlar biz Güzel. geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi diş Ben bu macunu. kadar aldım Her arkadaşlar. içe ben de diş macunu koyacağım. Şu kaşını alır mısın? Evet, kıvama geliyor. Siz de böyle arkadaşlar, kendi slime'ınız böyle olursa bunun yardımıyla yapabilirsiniz. Ve çok güzel rengi oldu. Arkadaşlar çok Arkadaşlar benimki güzel. birazcık büyük oldu sanırım. Arkadaşlar benim adım Becerikli. Benim adım da Çalışkan. Arkadaşlar pembe oldu benimki. Ve arkadaşlar mavi Benimki pembemsi. içerisinde şey var böyle bordo sim var. Arkadaşlar şöyle yakından göstereyim, pembe. Pamuk şekeri rengi de. Tatlış bir slime oldu. Selim sen de otur bence. Şöyle. Madem oturmak istemiyorsun, ben bütün alanını kaplarım. Şu Oldu. arkadaşlara açılmasını göstereyim. Açılmıyor. Şimdi sese bırakalım, hadi ya, susalım biz. Oo. Şşt. Pamuk şekeri. Sudeciğim, sesi duymak istiyorlar. Tamam. Sen eminim tamam. Simli slime çok güzel. Çok mantıklı ya, topun içinde. Kaplamazsak bundan sonra topun içinde yapalım. Arkadaşlar sakın siz kesmeyi denemeyin. İşte beni bıçaklayacak. Arkadaşlar o kadar sert ki top kesilmiyor. Bakın arkadaşlar. Benimki de çok güzel oldu. Pembiş Arkadaşlar benimki pembiş. akışkan oldu. Pembiş pembiş. Bu arada tıraş köpüğümüz bitmiş. Arkadaşlar biz video sonunda büyütmek için o kadar çok ekliyoruz ki. Bir videoda yani bir slime'da bitirdik. Şu gördüğünüz gibi Bakın artık arkadaşlar. geldi. Heh, şuna bak. Arkadaşlar benim rengim güzel oldu ya, değil mi? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. İstek videolarınızı da yazabilirsiniz. Bunu benim- Arkadaşlar benimki öyle bir şey oldu ki benimki içindeki Ya sim mor, kendisi mavi. bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar neydi adı? Topun içinde slime yapan yok abi bizden başka. Hiç yok, baktım ben internette. Arkadaşlar bizim topumuz O kadar çok patladı aşağıda yaratıcıyım ki. oynarken. Ya benim aklıma geldi arkadaşlar. Ne söylemek gerekirse. Neyse arkadaşlar. Videoyu bitirelim Sudeciğim. Birazcık daha. Şimdi susalım, ses konuşsun. Şşt. Şşt. Of. Çok güzel. Sude niye? Kasıtlı mı yapıyorsun? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz like butonuna Arkadaşlar basmayı benimkinde oldu unutmayın. ama bu benimkini bile göstermek. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Burada kanalımıza Bakın abone arkadaşlar olabilirsiniz. sesine bakın. Yakın zamanda bir çekiliş yapmayı planlıyoruz arkadaşlar. Çekilişten faydalanmak için kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Abone olmanız dileğiyle. Görüşürüz arkadaşlar. Birazcık daha oynayalım. Arkadaşlar bu arada ben bir parodi yaptım ama Bakın onu arkadaşlar. belki başka videolarda gösteririm. Bunun oynayışını çekelim mi Sudeciğim? Benim mor slime'la birlikte. Çorba yapalım biraz. Evet arkadaşlar, slime'ımız böyle oldu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.